con il giro è meglio è bellissima grazie mamma è ancora più come ok ecco è bellissima come si è una cosa scura è necchi gli occhi si è bellissima grazie e allora adesso ci faccio un po' di glu questa è mascara mascara? ma mi sono po' cara ma non fa niente ma io vedo oh oh ma non esce non ci faccio un po' di glu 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 ma si si come sto menini non ci faccio un po' di glu non ci faccio un po' di glu non ci faccio un po' di glu quanto? mi sono po' di glu ma non mi d'ovo po' di glu non ci faccio un po' di glu mi sono po' di glu non ci faccio un po' di glu scuro Ora il capello Il capello Ma tutti diventati barri Si Adesso vediamo Come sto? Bene? Bella? Vieni qua a salutare tutti Ciao ragazze Ciao Ciao ciao